Helo. Croeso i'r stream. Dwi'n fyw. Yn rili llachar. Bang. Dwi'n ganda. Digon da. Ti'n bet syth i fewn? Mae'n syth i fewn. Peth o'r camera. Just sortio camera fi allan. Just fel mae llai depressing. It's on the cards. It's on the cards. Iawn. Pokemon Master. Lle oedden ni? Let's have a look. Let's have two badges. We had... O, nes i hynna. Doedd i 10k. Okay. Oh, yeah. So, Pokemon. Calipari Jones, dwi'n yn rili agos i fod yn Gyarados. Game changer hwnna. Pryd fydd hwnna yn newid. Game changer. Mae gen ni DGSG. Byd o, Pidgeotto, ie. Stalwart, dwi'n bod i'r gair Saeson yn ie. Stalwart. Gen ni ever charismatic Rogue Jones. I don't care about weaknesses. Over leveler. MVP o'r stream dwytha. Bito. Dwi'n cael Leaf Stone yn y department store. Dwi'n cael y butar yma fyny i'r Vileplume. Chef Kiss. Chef Kiss. A wedyn gen ni y controversial studio sign. O, dwi'n gweiddi'n do. Dwi'n meddwl fod gwisgo hein yn neu fi gweiddi. Mi fydd hwn yn handi pan ddim electric ysgaw type. Ond nes i ddysgu yn rhywun y gwaith, dwi'n mythi wneud final evolution o oherwydd teid. Oce. Kick some ass. Wait, it's going to tŷ pob yma. It's going to neb yn y daycare yn y bryd. O, so rwy'n sy'n gallu reid yn y daycare? Be allai cymryd y piss o? Tafel. Yw, ti... Shit, man. It's a burger, that's a... Be di Zubat? Okay. Zubat. Top tip. Peidwch yn mynd i... Fel Zubat yn poison and flying. Mae angen yna. Os dwi efo Bito a dwi efo DGSG. So you're pointless. You go back. Sorry, Caerdydd. Dwi'n angen Iwan Hughes, cos he's a fighting. Ond dwi'n ponni cael Hitman Lee neu Hitman Chan a reid mega punch neu mega kick yn y pobol na. That's the plan. That's not gonna happen. So. Dwi
Really, took off volumes with them. Really llaca. But Catapult. Beauty. Bug. Ydy bug yn rhywbeth dwi angen? Mae bug yn gryf erbyn. Erbyn grat. Neu mi ffair i hwnna. Flying. Mae rock. Dwi rock flying. Ti bach yn pointless, da? No offence, mate. So be? Dwi'n angen yn byd ar hyn o bryd. Mae bob dim yn fanna yn trash. I can live with that. Dwi angen electric type. Os dwi'n gorffen y stream yma heddiw, heb Gyarados fi, a heb electric type, mi fyddai yn siomedig ar y naw. That's the plan. Just sidekick, hefyd. Dwi'n methu cael beth na chwaith. Gengar na Alakazam dwi'n gwaith, dy fi. Heb treidio. Just fucking bollocks. Sgri Pokeballs, let's have a look. So am I fighting? I'm fighting. I'm gonna fight. Let's fight. Oh, you're bad, mate. You're very bad, mate. So yeah, let's fight. Let's go. Wisio beth fyna. O blaen yn gynnu fi Lester y Pokemon sy'n gallu neud o fyna. Os gwi ddim yn neud o. Okay. So beth flying there. Electric ice ground. Oh shit, ydy... Side move yna. Mae'n... It's an effect. I'm gonna stop you, but then... Just get it done! What? Ah, so bet dwi'n splitio. PG. Yes, there. Cael Carapari nôl. Yeah. It's about... Just get it done, mate. Oh my god. You've got proper damage, haven't you? Spit your face. I never could have been for a bit of a minute. Oh. Yes. Calipari.
Seriously, T PG? BGSG just sortio siblings chdi allan os gwch o dda. Quick attack! Cute. Dwi mor cocked, dwi ddim yn mynd I healio Pokemon fi o'ch beit nesaf. Oh my god, it's a bell mae cael parry. Let's go. Take your daughter to the slaughter. Take your daughter to the slaughter. What kind of it? Show this Spyro who's boss, please. Ow. Ow. Gust. Oh, come on. Quick attack. Quick attack. Raticates. Oh, she knew it. Okay, so wait, just quick attack her. Still one of the hyper fan. Can go a bit wrong. Hit the shit. Hit the shit. Yeah. Yay, ddechrau fo hawl. Save's coming up. Legit part of game. Don't at me, bros. Oh. Heal me. I demand that you heal me. Now. It's your job. Dwi angen electric type Pokemon. Os rwy'n yn gwachio fi yn fyw ac yn gallu deithio fi lle cael electric type Pokemon, neu cymryd hynna, dwi ddim yn mynd I gwbl. Ooh, Lucas, o'n I ddim am siarad hon. Yeah, battery hwn. Rhywbeth I fi. Okay. Weak trainer. You are a weak trainer. Hello, old man. Oh yeah, dwi isio... Okay. So fe mae'n access Ann. Wyt ti? Fishing Guru. Yes. I like his style. I think we could be friends. Take this and fish, friend. Dwi'n iawn. Gyda fi Gyarados. Chwyr, met. Dwi'n iawn. Wyt ti? Mae match yn pointers I fi hefyd oherwydd
Dwi'n methu cael Machamp. Treidio. Go. I think Pokemon can be good or bad, depends on the trainer. People use Pokemon for criminal acts. Team Rocket traffics and their Pokemon. Pop. Oh my god. The gyd of a Rattatas, so that's not true. Hello, man. Can you sell me your wares? Mama, hyd oedd efo. Sell. Dwi'n nuggets oes? Mae nuggets fi. Faint mae hwn amdan? 5,000? Ai. So fe, well fi cael... Just a gofn. Mae'n gynna fi wedyn yndi. Efo. Dwi'n mynd cyn yn gwario. Rhywbeth spend to accumulate. Notice, Route 12 may be blocked off by a sleeping Pokemon. Efo mae... Yeah. Panania! Efo mae... Fucking remote. Oh my god, beth yna fo? Beth yna fo? Fucking fucking tew. Oh my god. Ooh, dwi angen Diglett. Ooh. Okay. So fa ma SS An. Ydw i'n neud SS An rwan? Di hwn. Be ydi electric? Oh. Oh, ground. Okay. I've got ground. Oh, dwi'n mynd heb cut. Lle dwi'n cael cut? Ti'n rhoi cut i fi? Na. Dau Pokemon na yn trash tier. Fyma. Oh. Pokemon fan. Hello, one Pokemon fan here. Yes. Oh my god. I'm gonna love you, Pokemon. Oh, bike! I can do a bike run. Let's go. Okay. Ti'n rhywbeth i fi? Ti'n rhywbeth i fi? Gai Pikachu chdi, please, mate. Mate, gai Pikachu chdi, Tid? Well, let's go and get myself a shiny new bike. That teen space. Be ti'n rhaid i fi? Email. Ydych chi cael email? Electronic mail. Woo. Dwi'n mor agos i cael... Dwi'n mwyn cael hyn ydw.
Give me bike now. Yes. Score. We love it, bacon. We should bake. Don't bake it. Inhindisha. Woo! Game changer. Game changer. Oh shit! Come on. Didn't have a top. Woo! Should we have a silver by mistake? Swim in. Go! Woo! No stopping me on my bicycle. Punching her? Pokemon win heal. Faint tacos ut se i vad dim shit. Oh my god. We really angan. Se beth y Pokemon dyn ni'n meddwl ar y SSN. Down in Vermilion. Okay, let's have a vibe. Win, lose, or draw. Let's vibe your by the level, yma. Hello, old man. Gamer. All you are. Okay. 18. Even bach yn under level. Dwi angen... Talk about the bitsu, yeah? Talk about the bitsu. Oh, nah. 60. Yna illegal. Dau! Those are... Okay. No. Vi angen level up yn ddim yn do. Oh, come on! Nah, teen. Oh yeah, no way. No, dwi'm yn gwybod pa lefel dwi'n yn bod, wan. Quick attack!
Yes, Tara Game Hood Hugo. Oh, cash, huh? Yes. Calipari Jones. Flourish. Flourish. Look at that. Look at that. Come on. Oh, they didn't remember that. Look at that. It's been majestic, there. Place where he's flying and they help it. We're flying. Alli hwn bod yn... Flying type. Flying and... Okay. Okay. Ai hwn ydi... HM slave fi. Dyn thing? Dyn dal thing? Dyn HMs chdi gyd un Pokemon. Ooh, stuff. Got a moonstone. Go TM fi. Open. Water Pulse. Yes. Able. Let's go. Able-bodied yma. Yes. Look yma. Rock Tomb. Ydy... Wyt ti eisiau rock tomb? Wyt ti efo rock move? Ti efo rock throw. Defense curl and bollocks. Okay. I'm beefing these guys up there. Beef. Able body. Studio sign. Let's do it. Yes. Dwi angen couple up to scratch up to spec one. Rogue Jones was on this side 25. Take your daughter to the slaughter. Let's go, but don't cheat. Ian Pokemon. Oh my god. Oh my god, level 21. Oh my god, what? Okay. No, Rogue Jones the... Hey bro. Just became a trainer, but I think I can win. Yeah, it's a million, I met. Oh, pay the poison of it. Cacho.
PSN store. Underhand tactic. So on my bike, that's Goch Jones and all. I demand you to heal my Pokemon now. Ond Emrys, pam ti'n mynd fe 6 Pokemon? Dwi'n angen 6. Ydw i'n neud yr SSN rwan? Dwi'n siŵr. Okay, let's go. Passengers are restless from a long voyage. You might be challenged by a more board. Okay. Tidbit. I'm the waiter on that ship. I will be happy to serve you anything you please. Ah, the strong silent type. Yep. The ship, she's a luxury liner, containers of the world. To report, we'll pass. Ydw i os y ffordd I fi wneud, ydw I wneud bob llawr gynta? Oh. I'm the chef. The main course is salmon du salad. So man of normal animals. Let's guess make grapes. It's fish again, however. La France. Great spot. Yes. You, mon petit. We're busy here. Out of the way. Ooh, peach berry. Ooh, lle mae'r boi berries na. Did you hear about Snorlax? It's a glutton. No other Pokemon eats and sleeps the way Snorlax can and does. La France. Oh, mae'r dyn o'r licio berries, ond dydyn ni wedi clwydda. Snivel, sniff. I only get to peel onions, shivel. I am French. Okay. Oh, danger Pokemon battle. Shh. I'm a police agent. I'm on the tail of Team Rocket. No. Just deed hier aan de hokken pagina. Yes! Ik heb die kikker shit. Ik ga de bag met mijn hand. In the game. Ian Pokemon. Seriously. Ruin bag match. Je Pokemon. Oh, gewoon poison thing is. Sucks speed. Embarrassing. It's an embarrassing, mate. I collect Pokemon all around the world. Ah, is gynnych chi. Peachy. Peach. Mae little peaches of yma. Ti ddim cael peaches all around the world. Le cook pigeon. Le cook pigeon. That's on some. Oh, not him, eventually. Yeah, Bob didn't win the 25, Dushan. That's the plan.
Sus. Sus. World cruise is so elegant yet cozy. Baldy. Fights me. Waiter, I would like chicken. Really, Malika Cherry. Yes! You, insolent pup! How dare you barrage in? Barrage! Gonna kick the shit out of this old man. Let's go! Gegeerd wat blinking heen. Weet heen en daar. Type is dat nu norm. Cacho. Burn. Sayonara. Carl, DGSG with this up. Quick attack! Really, quick attack. Quick attack! Yes. Jullie wel elkaar dus een flying water. Doe je een effecten bij de wam, hebben meer effecten. I'm not above it, I'm cheesing it. Ik begon wel maar ik begon wel maar de in het Mew glitch. Maar ik can't do shit. Oeh. Ja. Let's go. Zie die goal, zie we. We have a big call. We have a big call. Go ferry. Oh, pam sheep. I'm sure for all. Oh, okay, that might be the place to be there. Here. Go ferry, mate. Let's go. I force things to be my friend. Time to take you down, old man. Oh shit. Big. Ta-da! Your face!
Da, da, da. Self-destruct. No. Yes. No. Dig. Damn it. Bang. Oh, come on. Yeah, yeah, the girl. Oh my god. Da, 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 da. Heal my Pokemon now. Not asking, telling. Okay, so we've been in. Matey, walking the plank, you lose. T ever. Oh, match on. That's fighting. Fighting, not like playing. Just. Ta-da! Base. Oh my god! What's a weak one? Damn! Hello, stranger. I can't tell if you're from the seas or mountain. First stop and chat. All my Pokemon are from the sea. Should have been bit up. Should have up. Tentacool. What, you Tentalame? Come on. Do that to me, man. Do me dirty. Man. Stop fucking poisoning me. You're dim and funny. I sure they bloom him with poison there. Tenta dead. Nope. Take my balls. Ow. This victory was written in the stars. Oh, Wakas. No. Ow. Come on.
Come on. Die! That's physical defense, yeah? Health. Yay! Switch. Over 25. T and T. So you got a match on, which means fighting, which means playing. Oh, no. Pella, I maybe got two in a room boy. Okay. Okay. Wyt ti'n sain yn nhw? Shit. Os ydyn neb yn gwatcho fi bod ni'n hyn yn ddiw, cos mae hyn yn depressing. What? Ooh. Paid o poison fi. Mae'n nawr gwybod sy'n sain fi'n iawn ydyn. Dwi'n teimlo wedi gweithio fi ddo. Hyn am help, chwaith. Ond gadewch chi wybod. Gwella i mynd â hwn twitch lawr fel la. Yes. Bit2. Sy'n nes di yn gyntaf? Pam hwnna ddim mor effective ar fo? One time is all you need, baby. I'll take this. Rest. Okay. Leave. Mate, I'm a 35-year-old man. Sailor Dylan. That's a son of the meat. Yes. Me too. Oh, even match up, ydw i? We got match up. Let's go. Yw hwnna byth ddim yn ffynnu. Oh. Oh. No. No reason to mate. Okay, siwng hwyr hwnna.
Da, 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 da. I'll just take this. Bit more on it. Switch. Come on then, mae Sailor's Pride ysdi. Pam dwi'n mynd I roomsters y pobol ma? Ooh. Oh. Ah, na, pan eisiau bsob! Okay. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Oh. Yes! Mae'n lle rang I neud studio sign though. Oh shit, be hwnna on? Oh, no. What? Can't poison me, mate. I'm stealing your essence. Ydy gos dwi'n rap? Neu ddim siwr e. Os dwi rwy'n yn gwachio fi o'n, gyda mi cynnig fan heddiw. Pwy dwi am fynd BRB? Ddim chydig ads, 3 munud. So fydd BRB yn troi fo'n ni, ia. Dwi'n chwarae copyrighted music na fo. So pan mae'n mynd I YouTube, allai iwsio algorithm nhw'n erbyn nhw I tynnu allan o'r algorithm. So, I fod wan, os da chi yn gwylio streams fi ar YouTube, ddylia'r gaps annoying lle dwi'n mynd I paned yn piss ar wahân. Yn, ddim yn fod yna. We'll see. I lot o bobl, dyma na be uffa ti siarad am? Ti'n colli arni, met? Oh, yes. Love it. I effing love it. Oh, be hwnna? Ooh, acid. Okay, let's have it. Get rid of poison powder. Full on acids. Yay! So 3 minutes. Be right back. I think in the future it will work. Trust me. You
are shocked 愛で空が落ちてくる You are shocked 俺の胸に落ちてくる熱い心を鎖でつないでも今は無駄だよ邪魔するやつは指先一つでダウンさ You are shocked 愛で鼓動速くなる You are shocked 俺の鼓動速くなるお前もとめさまよう心今熱く燃えてる全て溶かす無残に飛び散るはずさ俺との愛を守るためお前は旅立ち明日を見失った微笑み忘れた顔など見たくはないさ愛を取り戻せ You are shocked 愛で空が落ちてくる You are shocked 俺の胸に落ちてくる熱い心を鎖でつないでも今は無駄だよ邪魔するやつは指先一つでダウンさ You are shocked 愛で鼓動速くなる You are shocked 俺の鼓動速くなるお前もとめさまよう心今熱く燃えてる全て溶かす無残に飛び散るはずさ俺との愛を守るためお前は旅立ち明日を見失った微笑み忘れた顔など見たくはないさ Cool. Yep, stream it. Woo! Oh, ETR, HMS, whatever it is. SS, SMS. SS, An. SS An. Oh, there we go. Oh, da iawn. Ti di neud Pokemon Red? Cool. Stream Oh, do? god. Yeah, cyfieithiad. Ond ddim Fire Red, Na. ond yr un kind of thing, efe. Yr un gameplay. Essentially, edrych slightly wahanol, ond, yeah. Ie, dwi'n yn rili'n gwybod digon am gwahaniaeth o i... Na. Na, fydden ni ddim yn dweud. Mae bod yna lot o wahaniaeth, really. Dwi'n dipyn o wahaniaeth does, ond ia. Ond o ran sut mae'r stori'n redeg, yr union stori peth, a'r dwi'n meddwl, union peth yw e. Ond, ie, ambell i peth visually chi'n gallu dweud, mae fwy o liw, falle. Palette Ia. well, ond ar wahân i hynny. A mae fe'n teimlo fel... Ie, mae yna tipyn bach fwy o manylder yn yr sprites a pethau. Ie. Dwi'n meddwl... Pan mae hwn yn... Mae GBA di'r lefel fi, lle mae... Allith gen fel hyn dod allan rwan, os o pobl yn lyfio fo. The Stardew Valley, ti'n fel? Ie. Wel, mae yna lot o style game yma yn dod mas, a maen nhw'n really poblogaidd, so ie. A dyn ti'n sbio ar un Pokemon just red normal. Ie. No, bach yn. Ie. So, ie, dwi wedi bod yn... Dwi wedi neud hwnnw blind run. Dwi wedi bod Google... Gyda fi weakness chart and that's about it. Okay. Hei, pa Pokemon Studios ar un chdi? Ie. Wel... Charmander. Ie, y tro cyntaf, fi'n credu hwnna yw'r un mwyaf poblogaidd i gychwyn gyda. Pan o'n i'n bach, o'n i wastad yn dechrau gyda Charmander. Ond wedyn, ti'n ffeindio mas bod actually yr un gorau i ddechrau gyda yw
Dim Squirtle di, cos mae rock di gynta. Ie, fi'n credu ti'n iawn, ie, Squirtle. Ond, so ddim lot o gas. Ond byd nes i brynu'r Magic Cap, a dwi wedi cael Magic Cap fi i Gyarados. Oh, nice. Ie, ma' hwnna'n A ddim clyfar. mae gennym fi Gloom. So, mae'r 3 basic Pokemons cychwynnol. Mae Grass, Fire a Water di wneud gyda fi. Ie. So, un beth dwi eisiau di Electric. Dwi'n Ie, enw ein allan ar ôl stwff cerddoriaeth Cymraeg. Carol Parry, gallu Cael gweld Parry hynny. Jones yma nawr, Mythical Jones yna. Mae gennym fi yn box fi, John Gallen, Ie. just cael studio sign yma gyda fi. Oh, right. DGSG, eisiau rhedeg allan enw yn diwedd. John a Calyn, John. ti ddim yn saff dar brodyr bach. Brodyr Ti'n Gregory, gofio de? hwnna? Ti'n cofio hwnna? Brodyr Gregory, da. Oh, Gregory. Oh, wrong ones then. Ie. Oh, sugar. Oh my gosh. Os mae'n rhywun... Di John Gallen ddim yn... Oh, John dear. Gallen ddim yn perthyn. Oh, na. Oh, pam o'n i'n meddwl bod nhw... O, nhw'n canu hefyd, si. Dyna Yndi, beth oedd ie. yn... Sorry. Oh my god, how embarrassing. Gosh. Never live that one down, eh, Emrys? Dwi'n gwybod, so dwi'n John Gallen fod yn y de yn canu. Oh, gwir. So dwi'n gwybod John Gallen yn canu. Is that... Di John Gallen just yn gogledd thing? O, fi wedi clywed amdano nhw bod fi'n clywed bod e'n thing, but ddim digon bod fi ddim yn Dim digon gallu i chdi cam gwbod, deall, cam cymryd nhw am brodyr bach, brodyr Gregory. Be di version... Tha hwntws o John Gallen ta? Ryan a Ronnie. Ond maen nhw'n hen... Maen nhw'n di marw, do? Ie. Lle mae Ie, John maen nhw wedi Gallen... marw. Dal yn fyw. Fi ddim yn gwybod, wel, fi ddim yn siŵr, actually. Lle brodyr Fi- Gregory fi- ydi o? Falle. Ah, no. No! Mm, Oh, dwi'n side confusion. a fi. Achos dim ond weithiau mae'n brifo chi, a ti byth yn gwybod, so mae fel 50-50. Ie. Actually, probably ddim 50-50, ond... Ie, mae'n teimlo fel na. Ti di wneud Steve... Bob dim efo Spotify recap blwyddyn yma. Be? So, Spotify recap. Rap, Ie. thing. Dyma Spotify dweud beth ti di gwrando. Mae bob dim yn neud o wan. Mae Steam yn neud o wan. Ie. Uh, Ie, wel, YouTube yn neud e hefyd o ran y recap. Mae HSBC yn neud o, a No Monzo. way. Mae Monzo yn neud o. Mae Monzo yn cychwyn off. Do you want to be nice or brutally honest? O, fi ddim eisiau gweld... Fi ddim eisiau Dwi'n gwybod. gwybod, dwi'n sgynt. Yeah. You know what? Last thing fi eisiau clywed yw, chi di prynu £600 worth on light guns. Na, fi ddim eisiau gwybod hwnna. Fi ddim eisiau admito fe bod fi'n prynu load of overpriced retro stuff fi'n obsessed â. Achos mae hwnna fel yn rhywbeth fi'n hoffi cuddio'r byd. Ie. Wel, dwi ond yn eisiau Monzo pan dwi'n mynd abroad, cos oes ddim charges. Yeah. So dwi ond yn eisiau pan eisiau werddon. You should do like a pint. I thought, well, it's a one-off, yeah? Yeah, exactly. But holl y pwynt y trip i Dublin neu ble bynnag ti'n mynd yn Iwerddon yw kind of elfed ar breweries, ar pubs y fe. So, yeah. Mae'n Steam fi bach yn nuts blwyddyn yma. Yn ôl Steam, dwi wedi chwarae 140... O'n i'n gweld, gem. o'n i ddim yn gwybod sut i ymateb i hwnna, cos that's nuts. Dwi'n gwybod sut dwi'n ymateb i hwnna. Na. Fi'n genuinely'n shocked achos hwnna'n lot o gemau. Dwi'n meddwl bod yn wir. Na. Falle ddim. Dwi'n meddwl dwi wedi chwarae hanner hynna. Na. Na, no way. Na, ti probably just wedi agor e, a wedyn cael e, fe? Yn cynnwys yna, dwi'n meddwl dwi wedi chwarae mwy na 50 gem gwahanol ar Steam blwyddyn yma. Still lot, dwi'n meddwl. Dyna ddim... Hefyd, dwi'n y pobl na dwi'n yn bothered na i iwsio Epic, na i iwsio GOG. Yeah, So dwi'n... So ddim yn cymryd hynny'n account. So dwi... I call BS yn efo de. Yeah. Dwi'n meddwl dwi wedi... Neud o. Oes na rhywun yn defnyddio cyfrif ti? Pam ti'n mynd i gysgu, falle bod na rhywun yn gyfrinachol a chwarae holl gemau ti? Nes i trio neud... Mae'n that thing family wan does. Oes. Ond mae o'n IP locked wan.
All no of them. way. Oh, Cos no. mae gen i ffrind, mae hyn i cael PC Oh. gaming PC yn ddiweddar. Fi'n cofio pan o ti'n trafod Ie. hwnna. A gan i dweud, neith i, cos 2 games gen i. A ni dweud, hyd os o'n try before you buy, sy'n cael o. A all y gweithio blaen, yn dibyn hi gael o, oedd y policy di newid. Mae golau ti'n edrych yn dda, Emrys. Really good. Golau fi? Beth ti wedi gwneud gyda'r camera'r golau? Mae fe'n really... Dwi'n meddwl... Sgwrs chi fel natural light fel golau neu rhywbeth? Mae'n edrych yn awesome. LED reit trwch ben y camera fama. Mae gen i fi LED yn fanna. Ond dwi'n rhaid o fatha low setting. A rhaid o blaen yn nid o bounsio for wal. Ond dwi'n just yn gwynaf fi a setting isa. Dwi hefyd wedi reid y gola, o gyfi mood lighting o blaen, oedd i'n gallu newid y bulb yma i fod yn piws o stwff. Ond dwi'n meddwl hynna sgleinio gwallt fi, neu gwallt fi ddech yn off. Ond mae'n edrych dwi'n byw mewn shack. Ond dwi'n gwybod beth i reid sy'n ôl fanna. It's fine. Fi'n gwybod mae'n nice. Mae'n nice. Dwi'n cael gweld o lot. Beth yw'r peth gwyn yn y cefndir, ddo, ar y sofa? Ydy hwnna fel massive roll o rhywbeth? Loads paper. That's class. You've got a huge ass! Huge ass! I thought it's like a massive... Gonna be massive TikTok toilet paper purchase. Oh, no way. Oh, that's brilliant. Dwi'n pobl os yn byw sy'n pwyd eitha 48 yn nhw. I love it. Ti'n cael good deals yn fairness. And why not, efe? Sorry, achos mae'n edrych yn huge. Nath i dal salw fi, sorry. I say what I see. Fi efo'n gyda catchphrase. Ti fewn nhw'n massive. Ti'n misleading. Buggers. Ond ddim o'ch chi'n holi fath amdan y Tower of Power fi. Mae'n edrych yn awesome, mae'n edrych yn really nice. Mae'n blio fo ddo. Ti'n gwybod beth fi wedi defnyddio? Yw'r, like, the little, fel round LED lights. Ti'n popio nhw lawr, a so nhw'n like, llachar, a maen nhw'n batteries, so, you know, ti'n gyda rechargeable batteries, mae'n digon hawdd i wneud. Mae gen i fi y Famicom greiddiol. SNES. Japanese. Felly gweld. Famicom. Mega Drive Gen 1 greiddiol. Nice. A Master System version 1 hefyd. Nice. Mae'n hwnna'n cool. Ond ydych chi sydd interested yn o pob. O'n i'n specifically isio Master System. Fi'n cofio pan o ti'n prynu hwnna. O'n i'n lycio sy'n mae'n tŵ'n edrych. Mae'n tŵ yn bo man a mor rhad. Adi. Os o beth, os ydych chi just eisiau chwarae games, mae tŵ'n well oherwydd mae Alex Kidd yn built-in yna fo. Adi. Ddim pob un Sonic weithiau. Sonic weithiau. O'n i wedi tyfu fyny gyda Alex Kidd. A wedyn pan ges i un am eitha chip, o'n i'n gutted pan oedd e'r un version Sonic, achos o'n i'n caru'r ffaith oedd Alex Kidd built-in. Ond mae Alex Kidd, actual cartridge, yn anodd i ffeindio ac yn bloody drud. So, o'n i fel, well, gwellta fi, chance o luck a ffeindio y blymyn cheap marketplace version 2 gyda Alex Kidd in, na ffeindio'r cartridge, which is mad, really. Dwi'n lyfio swn o da. Mae'n edrych fel rhyw fath o retro racing car o'r 90au, ydy e? Neu 80au, hwyr 80au. Mae'n ffilms fatha Total Recall, 80s sci-fi. It's got Knight Rider, Kit Knight Rider vibes, ydy e? Gyda onglai, ar onglai. Dwi'n lyfio sy'n mynd edrych. O dan television fi, fan am y rest o consoles fi, so fan am y N64 fi, PlayStation fi, PS2, PS4. Beth ydy sy'n mynd yn plugged in, rwan? Cos dwi'n fel Mister. Mae Mister yn game changer. Oh, god, Ti'n angen, mae'n Mister hard allan rwan. Fi'n gwybod the pie neu rhywbeth, pie Mister. Fi wedi bod ar y siop yna on the website a couple of times, ond maen nhw'n gwerthu mas yn really, really gyflym pob tro mae yna box. News in the retro gun things. Obviously,
ni wedi cael bach o break gyda'r racing thing ar y Do. streams, ond mae retro shooter wedi dod mas gyda gun o'r enw The Reaper, a nes i brynu fe, oedd e fel rhywbeth fel 200 am 2, sydd yn, compared to the gunfire and good value for money, but oedd rhaid cael flipping base gyda fe, like a USB power base thing gyda fe. And I thought it was optional, oedd ddim yn optional, achos mae'r power adapter sydd dy fi ddim yr un size, so mae rhaid fi ffoc o mas fel 39 pint am y stupid base thing yma, neu cael loads of like obscure barrel connector things sy'n anodd i ffeindio and stuff. So, yeah, all good though. Mae'n edrych fel nice bit of kit, ond yeah, it's just stupid. Dwi'n gael steering wheel newydd. Wyt ti? O, ti'n gallu dangos e? Y Fanatec. Dwi wedi gyrraedd o. Oh, right. Dal yn Germany. Y Fanatec, mae'n direct yn rhaid direct drives yn galw fo. Ooh. So, ond beth ydy, dwi dal yn iwsio pedals, cos dwi wedi modio pedals eraill fi. Yeah. A ti'n cael base. So, dwi dal yn iwsio pedals a gearstick yr hen un. Yeah. So, mae hynny'n golygu dwi'n gorfod danglo steering wheel hen fi i'r ochr, so dwi'n rasio. Ond, di'r Cymraeg masif fi ddim yn dod nôl o grisia. Right. Dwi'n mynd i reid o ar yr hen Cymraeg. Cos, yeah. the reason. Yeah. Mae'n cymryd dros, so... Yndi. Yeah. Yn wedi gwyma, di fyma ddim math o mancu fi chdi, mae fyma'n... Na. Dwi'n byw ben yn hun, ond dwi'n mysio pobl dod i fewn yma just gweld. Yeah. Mae fe'n in your face yn dyw e, os... Like fi... Fel ti, mae gyda fi'r gwagle mas, so fi'n gallu cuddio fe, so pam mae pobl sydd ddim... So mae rai pobl yn genuinely intimidated gyda fel gaming a stuff, a maen nhw fel... Ni wedi cael ni'n trefi fe... Not that we can really give a shit, ond ti'n gwybod fel a judgmental thing o, oh my god. Yeah. Okay, fine, ni gallu thing, ond, yeah. Be dwi'n dysgu dros blynyddoedd ydi, there's a time and place for it. Yeah. Person dwi'n bod yn gwaith, maen nhw fatha, that's their thing. A dwi'n fatha, dwi'n licio video games, ond allai o ffrindiau IRL fi, allai gyfer event o consoles gyda nhw ymysg ei gilydd ar un llaw. Yeah. Gaming's not their thing. Mae'n just... So, mae'n dod yma, so mae gynnu fi... Dwi'n bach mwy... O'n i'n mos o tu fi yn Hoarder's Dream. Ond nes i wneud conscious decision pwys i symud yma. Cos, let's be honest, os fyswn ni Pine y Sky 1 yn cael det a dod o det yn ôl, dwi'n misio nhw dod yn ôl a go fi fo stacks o games o fyma. Nintendo Power Magazines. Am fel y 20 mlynedd diwetha, can you imagine? Fel curated library o nhw. Ond falle bydd Woman of Your Dreams, dyna bydd thing hi, you know? Ie, ond hefyd, dwi'n licio meddwl... Dwi'n meddwl ti reid dim i gyfi. Dio ddim yn persona chdi gyd na di. O, na. Fi gyda pethau eraill fi'n joio, a fi'n hoffi feddwl bod gen i elfennau gwahanol i personoliaeth fi. Even though fi'n joio, it's an escape, ife? Mae fel, rai pobl yn gwylio Netflix am oriau ac oriau, ond byddwn ni, well dy fi, y celfyddyd digidol o video game. That's it, basically. So, lots of pobl, let's be honest, lots of pobl, mae o yn bywyd nhw'n di. Yeah. Cos mae o'n escapism i lot ydi. Lots of pobl, heb bod yn, oh no, dwi'n boi ma. Heb bod yn armchair, fatha psychiatrist yma. Mae lot o fo fatha, pobl yn cael amser drwg yn ysgol, let's be honest. Yeah. Hyn o dde, a nes i'n cael hynny, ges i amser da yn ysgol. Na. O, ond o ti'n byw ar ffarm fel fi, so os o ti ddim yn agos i fel pentre neu tre, neu o ti ddim yn gyrru ar, pan chi ddim digon hen i gyrru, like, hwnna major entertainment source. Hollol. So, oedd o'n... Rai fi lefel o Caro Pari fyny. So, mae o'n bach yn... Dwi'n wastad yn meddwl hynna, hynny bod dwi'n mynd gaming conventions na, faint mae pobl fewn i'r hot stuff na. Ond dwi'n hefyd, ti'n abod fi digon dros y blynyddoedd o'n i wybod, I'm a bit of a Debbie Downer, bach yn pessimistic am bywyd in general. So, lle,
Mae'r byd yma yn dibynnu chdi fod yn... Yeah, this is awesome. Dwi ddim yn... Yeah. Yeah, well, fi'n mynd yn really intense. Fi'n mynd mewn waves o really joio rhywbeth, get really into it, Yeah, fel arcade cabinet builds, gun games, emulation, ffeindio'r, like, ffordd i wneud rhywbeth cool yn pen fi, a ni'n gwybod y ddau ni, y setup yw'r rhan o'r y buzz mwy weithiau na Dwi chwarae. wedi gwario lot mwy amser yn setio stwff fyny, tweakio stwff, na chwarae fo. 100%. Yeah, achos mae rhywbeth sydd yn really satisfying o cael chwarae o gwmpas gyda rhywbeth, a wedyn mae fe'n edrych neu mae profiad really cool, a ti fel, wow, mae hwnna'n neud hwnna. A mae fe'n, i fi, dyna'r endorphin release mwyaf weithiau na actually chwarae'r game, because you're like, fi di cymryd rhywbeth, ond i ddim yn gwybod am, fi di dysgu rhywbeth, a nawr fi'n chwarae fe, a mae fe'n edrych yn really awesome, a mae'n unai yn mynd â chi nôl i pwynt, neu mae'n gallu bod yn rhywbeth modern, ond, bendant. But it's It's, oh shit. Le Mans. Gentleman Le Mans. Yeah. Dwi wedi si'n hofio newid Pokemon fi. Calipari. Gyarados. Oh yeah, Calipari, sorry. Dwi'n gwybod yr weaknesses. Ti wedi bod yn cael ymlaen efo'r Pokemon trading card game? Wel na, nes ti destroyo fi a nes i just colli momentum. Dwi'n wedi cael Pokemon Battle ys y game yna fe chdi. Na. Ond, unwaith y diwrnod... o'n i'n cael chwarae ar-lein, bydd hwnna'n awesome, fi'n hoffi'r syniad yna. Ond, be dwi'n joio neud ydi, bob bora dwi'n cael thing, thing, disgwyl tan diwedd noson bob bora, bob dydd. A stack o 2 pack. Fi heb bod yn agor nhw, Bad. Hei, 2 pack, ti'n cael maximum 2 pack y diwrnod. Dwi'n hynna, dwi'n agor neud o un amser un diwrnod bob tro. Oh god, sorry. A mae o'n, dwi'n joio hynna. Yeah. Water pills. Ow. Na, Dwi'n really neud o i chwarae gêm. Dwi ddim interest yn yr elfen batlo. Na. Dwi eisiau look agor 2 pack y diwrnod. Yeah. Oh gosh, mae updates wedi bod. Dyna faint mor hir fi wedi gadle. Echddodd o'n update. Okay, fine. Okay, then. Fine. Mae'r byd Analog Pocket a Mister, fi'n dilyn un person, a mae pethau fi'n gwybod yn popio lan fyna, ond fi jyst ddim wedi mynd rownd, ond falle dros doleg, neu update a gweld, achos maen nhw wedi dechrau cael, just fel mae Mister wedi, nhw'n dal lan gyda'r Mister, ond nhw'n dechrau cael fel arcade ports wedi port o draw i'r... Ar y Pocket, Y Pocket yn cweid ddech yn creu PlayStation ydy. Na, dwi ddim. Hwna, dwi ddim yn joio, mae Mister yn gallu neud PlayStation, Saturn a N64. Oh, nice. So mae N64 bach yn iffi, ond hynna dwi ddim yn chwarae lot yna fo. Cool. A dwi wedi setio fo fyny ar y teledu. Dwi'n gofyn streamio fy Mister eto, mae'n just gofyn o faff. I weld allai, dwi'n efo total legit Game Boy Advance fi wedi hwcio fyny computer yma, fel sydd dwi'n chwarae hwnna. Of course. A wedyn, efo hwn, mae mor hawdd, just iwsio hynna. Wel, gyda game sydd mor syml, a fi wedi syml mewn ffordd graffegol a faint mor cyflym ma fe, man a man ti'n neud exactly beth ti'n neud. A ti'n gwybod... O'n i'n dweud. Achos, ond dyna'r thing, mae fe'n... Dwi ddim yn neud synwyr i mynd trwy'r ffaff o... Wel, tipyn bach fel os o'n i yn y sefyllfa yna, bydde chwarae fe ar Analog Pocket a set fe lan fel yna, just yn silly. Lle joio fo a chwarae fo. Dwi'n teimlo weithiau dwi'n eisiau chwarae game hir off-stream. That's stupid. Ti'n iawn. Shrek di'n arrival fi.
Cos Oh. dwi'n mylicio Shrek. Shrek! O ti? Oh Na. gosh. Okay. O, be sy'n weak yn erbyn flying? Weak. Electric. Rock. Be ti'n meddwl, be sy'n gryf yn erbyn flying, ti'n meddwl? Gryf, byddwn ni'n dweud ma tân yn eitha cryf yn erbyn. Dwi'n sbio fe yma, mae o yn... Mae rock. Flying. O, mae'n gwybod beth yw'r graff yma. O ti? O, dyna pam ti'n Dwi- curo fi yn y card game. Dwi yn... Flying. Rock. Flying. Beth ydy ddo? Mae flying yn strong against ground, weak against rock. A mae Geodude fi, sorry, studio sign fi, yn rock a ground type. Ond, os da i'n neud... hynna... gosau sound attack. Oh, be fine. accuracy fell. Ie, dwi'n di fyth hwnna'n. Yeah, probably. Os ond dwi'n eisiau flying move yn fi, dwi'n meddwl dwi'n iawn. Yeah. Oh, come on! Dwi'n gysau fod... Mae'n dal yn cymryd move chdi. Yeah. Cock throw. Ah, slip y tafod stwff yna fi. Fi dal yn y man cave nawr, achos fi di bod yn modio DDR mat newydd fi i fod yn fwy sensitif. Yeah. A sut nes i wneud, achos ma' 'na ffordd nhw'n galw fe'n penny mod, Okay. lle ti'n rhoi penny rhwng y doi connection, so mae llai o gap, so mae'n haws. Ond, o'n i ddim yn hoffi'r syniad na o wneud marc a risg o fe. So Ie. nes i brynu copper ribbon, Okay. a so mae ddim yn... So, a wedyn plygu fe, a fi di roi ar bob un, a mae fe di gweithio'n really, really da, so... hapus iawn dy fe, achos does dim byd gwaith na... Hwna di'r un calad. Ie, hwnna yw'r un caled, ie, L-Tech, okay. dance mat. So, ie, fi di bod ar... fi di llwyddo i gael, dim ond ar novice a easy, ond fi di cael, o'n i ar B rating, fi di cael fel 3 hen o lan i A, so... fi jyst yn bod yn honest, fi fwy debygol o symud a wneud bach o marfer coff a wneud rhywbeth fel yna. Na, just, mae cross-trainer dy fi, ond yr unig ffordd fi'n ar hwnna, os mae rhywbeth ar y teledu yw'r un prif fi eisiau gwylio, fi'n gallu wneud e, ond... Ie, fi enjoyo fe, achos ti'n gallu cael lot o fel chiptune. Ti'n mae yna un can, Red Trainer versus Blue Trainer, Pokemon battle song yma, ond wedi troi mewn i fel can gyda fel dubstep and all that, yeah? Yeah, it's good. Fi'n enjoyo fe. O, mae gen i fi'r fitness thing na'r Switch, so the ring na. Yeah. Dwi'n hwnna. Dwi'n wedi stopio... Ie. Dwi'n mynd nôl i hwnna ddo. Cos ers fi'n colli pwysau fi, dwi'n wedi iwsio hwnna. Dwi'n literally efo machine hwyfo o flaen teledu fi. Yeah. Oh, good idea. Dwi'n mynd dryd yn cheap. Hydraulic. Yeah. A Nice. dwi yn... psychic. Psychic. What's psychic? Bug. Dwi'n mynd byd psychic. Ia. So dwi literally yn hwyf am 3/4 awr rei YouTube ar. Oh, nice. A neu hynna. A hwnna'n syniad da. Wyt Wyt ti'n dda gyda disgyblaeth o cadw at hwnna? Nes i wneud 19 days ar y trot. No way! That's Ar about Strava, a nes i ar Strava le, so Da mae o'n iawn. profi ti'n neud o. Ond nes i fyny wyddfa wedyn, a athyn ni ffordd lawr routes weird ma. Yeah. A nath hynna... nes i effio Achilles tendon fi. Oh, sugar. So o'n i ond, so Really? am cwpl o snosa o'n i methu neud yma efo'r corff chi. O'n i'n gallu ofyn neud. Yeah. Ti ddim eisiau gweithio i Na. rhywbeth fel na? Oh my god. Ond dwi'n neud 2 sesiwn sos yma. Yeah. So fyddai'n... Be o'n i'n gweld yn ffynnu oedd, cos o'n i wedi neud o... Peth confusion i fi.
O blaen, be dwi'n neud ydy, dwi'n neud ar watch fi, ar Garmin watch fi. Yeah. Dwi'n lyfio watch fi, best purchase of the year. Ooh, really? Garmin watch fi, dwi'n lyfio. So ti'n neud pa activity ti'n neud, a dwi'n mesu chdi. Yeah. A Yeah. mae'n dweud y calories i llosgi a faint y calor chi felly. Yeah. Pryd o'n i, ta mis yn ôl, o'n i'n byrnio tua 500 calories per 3/4 awr. Yeah. 490 500. A, Ooh. which is Mae'n not good. bad na, dwi'n meddwl. Yeah, no'n decent. A dyn dwi flippin' wedi bod yn heck, cael ymlaen colli pwysa. Yeah, Ond yeah. heb hwyddo. Is i sesiwn hwyddo, sos yma, 2 sesiwn. 400 calories yn llosgwan, cos pwysa llai. Yeah. So, Oh, right, yeah. so ella rhai fi symud, Upio mwy wedyn, yeah. I I gadw awr. fe mynd. So that's the plan. Oh, nice. Ond dwi ar dan 20 stôn am y tro gyntas uni. A dwi 35 fan. Ac o'n i ddim yn mysio student, so... Cael ymlaen, 18 stôn Ti'n nesaf neud yn dda. Yeah, yeah. Dwi'n gyntyn i ddeud dwi'n neud yn dda, cos... Ti ddim eisiau jinxo fe. Dwi'n mynd o junction, ie, dwi'n isio... Ac os dwi'n go... O, na! No! Ti ddim eisiau eistedd nôl a meddwl, Ie. actually fi wneud nos, ond ti eisiau just cadw gythio. Yn hollol. Hwna'n ffordd gorau i So, wneud, ie. Dwi'n... Obviously, dwi'n pleased, cos... Dwi wedi mynd o 155 kilos i 26 kilos. Sy'n fatha 4 stôn 7 ounce-ish. Ie. So... O, os dwi'n hyperffanio fi? Wff. So, cael ymlaen di'r nod. Yeah, good. Dwi'n mynd i Paris yn mis Mawrth. So, Ie. colli 2 stôn arall y bydd hynna sy'n licio. Dwi'n 19 stôn 13 pounds ar hyn o bryd. Okay. A sy'n licio bod yn 17 stôn 13 pounds. Yeah. Yeah, mas... So Wel, that's the dyna plan. targed, mas Ie. good. Just cadw fynd fel ti'n neud. Definitely, ti'n mynd i gyrraedd e. Mae'n ffynnu, achos dwi'n teimlo reit dda wan, a dwi'n 19 stôn. Let's be honest, dwi'n 20 stôn, iawn. A dwi'n cael lot o compliments rhwng gwaith a teulu a ffrindiau felly. Pob dwi'n reit clen. A dwi'n dda, dwi'n dal yn 20 stôn, ia. A beth sy'n, ella dwi'n di swnio eitha twat, twam. Dwi'n siarad efo rei pobl, swn i yn, ddim yn gwynebau nhw, yn meddwl, o, maen nhw'n dew, oce? Yeah. A maen nhw'n mynd, o ia, dwi'n dew. Dwi'n 19 stone, dwi'n 18 stones de. A dwi'n sbio nhw how the heck are you 19 stone? You look fatter than me. Yeah. Sut mae'n digwydd? So, we'll give you lot o hynna. Wel, ie, fi'n credu, rai bobl yn fwy fel... Ma pobl... Dense, Ie. dense, a fy nhw gyda fel muscle structure a stuff, a Ie. maen nhw just yn fwy... Dwi'n meddwl fo hefyd, bod ti'n dew. Hyn o brofiad, dwan. Bod ti'n Ie. dew, ti yn weithio nid pwysach chdi fyny. Oh, right, Cos yeah, ti'n okay. Pwy ti'n cyrraedd... Ti'n stopio pwysau dy hun ar ôl cyfnod, Wyt. and then you just go, yeah, fi fyna. Nes i- Achos fi, yeah. O'n i mewn i 23 stone yn ages. A dwi'n eisiau pwys... A da gyna eisiau gychwyn colli. A gael i 24 stone 6... So o'n i Yeah. oh my god, be'n gan rhywbeth, ie. Yeah. Good for you. Hwna'n awesome bod ti yn neud e, cos faint o bobl sy'n dweud nhw'n mynd i neud e, and then don't follow through, a Ie. dyna yw'r cyfrinach, yw just y disgyblaeth to hold Ers- yourself accountable, a just dweud, na, fi'n mynd i neud e, Ers whatever. yr ugeinfed o Gorffennaf, Yeah. dwi i colli pwysa bob wsos. Oh, amazing. So, hynna i fi. Hwna'n So, fydd brilliant. wsos yma bach yn... Gynna fi cut, swan. Fi di look cut. Ma' hwnna'n good. Yym, Yn da. So, i fi, plan fi dolyg ydy minimum break-even pwysa. Yeah. Wel, ma' hwnna'n targed da, achos mae rhaid i ti gweithio, achos mae pawb yn cael siocled. Achos hefyd, Ie. achos adeg yma'r flwyddyn, fi'n teimlo fel, yn brain fi, mae psyche fi fel, na, fi fel arth. Mae rhaid i fi gysgu a cael mwy o calories, achos mae'r mor bloody oer, Ie. fi angen cadw'n dwym, a, just silly justifications yn fy mhen i, yn dweud, na, mae hwn yn ffain, mae'n okay, ond, really, dylen ni wneud mwy o
Achos os ti'n neud mwy o ymarfer corff, wedyn ti'n gallu countero'r ffaith bod ti'n bwyta mwy, ond mae rhaid i chi upio fe yn eitha lot i gallu balance o fe. Dyna'r thing. Os ti yn cael fel yr Roses boxes a Quality Streets, a hefyd pan mae'n dod i fel cinio doleg a stuff, mae pawb sy'n gorbwyta, achos dyna be mae pawb yn neud. Mae byw ben yn hun, dwi'n lycio byw ben yn hun, obviously sy'n lycio byw yn rhywun, neu cyfarfod rhywun. Ond mae wedi bod, dwi'n meddwl sy'n wedi gallu colli gymaint ddim byw efo rhywun. Cos, sa'n menyn dwi'n bod yn tyfus mis Awst. Na? Dwi'n prynu menyn. So, sgwym tordd. No. So, fel a dwi wedi neud o'r cytio fel a. Mae'n good though, ffordd da o neud e. Yr unig cwpl sgynnu fi'n gegin sy'n fully stock ydi booze. Yeah. Hwyd yr unig peth dwi heb di compromisio. Beth gyntaf pobl yn dweud ydi, compromise yn booze. Na, not happening. Na. Dwi'n joio booze. Yeah. Gormod. Fi'n joio bloody sweety, chocolate-y, biscuits, cacennau. Dyna bydd yn fwy anodd. Fi'n gallu cyto mas booze unrhyw amser, ond y stuff melysion fi'n ffeindio fe'n really anodd. Fi'n gallu cyto mas bara hefyd. Dwi'n ddim yn issue i fi. Mae just dim stuff biscuits melys. ysgrifennaf. Sugar a stuff. Dim biscuits ysgrifennaf. O, da iawn. Ond dwi wedi sticio efo panads fi. Dwi wedi sticio efo booze fi. Ond dwi wedi switcho booze fi. It's gin and tonics or slimline tonics a whiskey. Oh, very classy. Ond mae slimline yn 2... Mae can bach o slimline tonic yn 2 calories. Right. Okay, a mae double, let's be honest, mae double gin. Mae single gin yn 70 calories. Double, gael efo 120, 140. Yeah. So, mae can na, ti'n geinio, dwi'n meddwl mae can o tonic to 38 calories. So, it builds up, da. Yeah. Ond Achilles heel fi, mae bottle o wien. Mae bottle o wien just bach mwy na bag o sweets. No way. Mae bag o sweets o gwmpas 500 i 550. Am bag 1.50 o Maltesers neu twirl. So, bag genna. Mae bottle o wien coch ar average yn tua 620, 640 calories. Yeah. Mae o'n depressing o faint o dwi'n gwybod amdan calories. Ti'n beth sy'n mwy depressing yw bod shea bag, faint sydd mewn shea bag size chi'n sôn am so, y shea bag yn fel, back in dyddiau pan o'n ni'n plant, oedd hwnna beth oedd yn y bloody normal packet, a ni yn swnio fel y hen fuddy-duddies yn dweud y stuff yma, ond mae mor rwystredig achos fi'n mynd mewn i siop a fi just fel, what the hell, pan fi'n talu 50 am bag o sweets, so nhw hyd yn oed, ran fwy o fe yn air. Yeah. So like, ti'n talu am bloody bag o air, it's stupid. So, mae wedi bod yn... A be dwi wedi bod yn neud hefyd, still pilot ydi, dy llun i dydd iau, dwi ond yn bita 1,500 calories, which mae lot o bobl yn deitha fi sydd yn ddim digon, which I sort of agree with. Yeah. Ond, wrth i fi cael 1,500 calories dy llun i dydd iau, mae'n golygu either nos Wener neu nos Sadwrn allai cael treat meal. Okay. So, yn lle dwi'n dietio a bod yn depressed yn bita. Cos, dwi'n bod yn onest, pobl dweud it's a lifestyle change. Dwi'n mwyn licio fo. So, dwi'n cael ffordd yn hun, so ni yn full fat coke a so dwi'n cael 12-inch pizza bod no. Yeah. But we don't live in that world. So, compromise fi ydi, dy llun i dydd iau, dwi yn bita 1,500 calories, a wedyn, nos Wener neu nos Sadwrn, dwi yn cael treat, a wedyn nos yn eraill dwi'n cael swper normal. A fel as dwi'n neud o. Yeah. Dim, allai im wneud bita salad, allai im bod yn excited am salad bowl. Na i just i Greg's a cael un pasti am 350 calories. Dwi'n gorfod neud o fel a. A mae wedi gweithio ddo. Yeah. Pobl dweud,
Na, ddech chi bita fwy o salad felly. Na. No, o, Na. bydden ni byth. Hyd yn oed os ti'n rhoi yr holl salad dressing a hwnna sy'n gyda calories Ie, wedyn, hollol. but fi Symud ddim, gyd ydyn. sa'n gweld, just leave it out, fi ddim yn Os hoffi. o'n i licio salad, swn i ddim yn 25 stone bron iawn i gychwyn. Na, fi ddim yn gallu bwyta salads, forget that. Yeah. Swnio fel, like, 15-year-old kid, ond fi beth di joio salads. Fi'n gallu bwyta fe gyda fel, ond fi'n gallu, tio nawr os oedd y lasagna. Yeah. Fi'n gallu kind of cael tipyn bach o'r meat a'r nice lasagna a cael sneak a bit of salad mewn yn yr un spoonful a mae hwnna'n ffain. Ond os fi ddim yn neud hwnna, there's no way, fi ddim eisiau. Pam bydde ti cael rhywbeth mor boring? Just, fi ddim yn blasu'n nice. Dwi'n mynd dall pobl sy'n passionate am bita'n iach. Mae'n iach am reswm. Dwi eisiau siwgr, dwi eisiau halan, dwi eisiau MSG. Yeah, give me it. Strap it to my veins. Emrys tew ydy'r emrys go iawn. Pwy yw'r imposter ma sy'n ar y screen nawr? Hwn di'r imposter. Yeah. So, mae o'n... Ond dwi wedi dod i arfer iddo fo. Dwi'n meddwl hynna di lot iddo fo. Yeah. Gais gael lot o bobl i, bet mae'n struggle. Met, life's a struggle these days. Yeah. So, be di fi ddim cael pacad o fucking Maltesers ar pound y mouth. Yeah. So, dwi'n... stop fucking stuck. Yeah, ma'n wir. Ond dwi'n joio dolyg, ond dim gymaint. Cos mae teulu fi wedi go fi'n colli pwysau, mae nhw gyd jumper y bandwagon am. I didn't know. Do. Oh, good. So, oh, good. Yeah, so fi ddel... Cos oedd ni'n bita lot dros dolyg, de. Yeah. So dwi'n meddwl fydd cinio dolyg yn fawr eto, ond fydd bod dim arall yn... So, yeah. Cool. Cerdded, dwi'n bod yn cerdded lot. O, ma'n peth mawr cerdded. Dwi'n meddwl, de. Pan o'n i yn byw yn Llundain, literally, o'n i'n cerdded gymaint. Bod gyda nhw'r tubes a thing, o'n i just weithio, just yn cerdded llefydd. O'ch chi'n joio cerdded o'n Llundain? Wel, na, oedd e'n practical thing, o'n i ddim yn bothered achos o'n i fel, wel, fi'n gallu cyrraedd yna. Ti'n fel half an hour walk i rywle, i gyrraedd rywle. Oedd hwnna yn norm. Nawr, byddai'n cymryd fi hanner awr i gerdded i gwaith. Fi ddim yn neud e. Ond, achos o'n i'n arfer neud e, o'n i'n colli loads o bwysau fi'n credu. Neu cadw'n tenau pan o'n i'n ifanc. Nawr fi wedi rhoi loads o bwysau ymlaen. Ond oedd... Achos o'n i just... Oedd y lifestyle yn wahanol achos o'n i'n just cerdded pob man. Oedd... yr irony yw, oedd gwraig fi pan oedd i cwrdd â fi, oedd hi fel, oh my god, ni angen rhoi mwy o pwysau yn y ti achos ti'n rhy tenau. Achos it's ridiculous. A nawr fi'n just fel... I throw it back at her and read, well, bai ti yw hwn. Bai ti yw hwn, achos you did this to me. Ond fi'n hoffi coginio hi a popeth, a fi'n colli fe, achos am y tair, wel, mae dal pethefnos ar ôl mynd i ffwrdd. Fi di bod yn bwydo fy hun, a lot o feddyn ffwrdd. Ie, mae nhw yn, ie. Ie. Dyna pan fi dal yn y man cave, a mae fe'n 20 munud i... 10 o'r gloch bydden ni yn y gwely, otherwise. Ti fath o student. Fi'n teimlo fel fi'n ail byw fy dyddiau prifysgol ar hyn o bryd. Kind of, ond mae gwaith pob diwrnod bach yn spoilo hwnna, ond fi'n credu Warriors diwrnod olaf ysgol am y tymor. So, ti'n allan Black Friday. Fi'n credu fi yn. Hwna di noson mwyaf insane gan arfon fel arfer. Ond ddim mas, fi jyst yn mynd i'r tafarn, like, agos, you know, fi ddim yn mynd Caerdydd, na... A staff cyngor, os cynt fel arfer, dwi wedi cael un fi. A wedyn wsos yma, a thrawon gyd allan yn Gaernarfon, a mae'n fatha... Messi. Mae hwn yn un o weekends brysur ar flwyddyn, Gaernarfon. Really? Fydd os wenar yma yn... Os ti ddim allan efo gwaith, you don't go out, Oh, really?
Okay. Waw. Iawn, mae gen i fi cut. Be dwi'n gallu cutio fe ma'n? O, mae llwyni, y bush. Ie, so dwi'n cutio beth ber... Lle cutio beth ber ma allaf? Dwi'n cael look. Ie, weithiau mae yna llefydd ti'n gallu... Oes. Cofio fan ma'n rola. Dwi'n cael beic Ie. fi de. Oh, nice. Mae bacon game changer. Ond efo hwn sy'n wahanol i'r un Game Boy i chdi. Ti'n gallu Ie. cael dal by i rhedeg gwyd. O, oce. Pa ocê. lefel di hon? O, byd nhw'n eitha decent, fi'n meddwl. Ond ti di lefel o lan, ti di Do, dwi di. grindo nhw yn eitha gynnar, so ti'n okay? Let's have a look. Oh my god, gen i 4. O, oddish gen i. What? Say, Lle ar ôl hwn, ai mynd nôl a mynd i'r Surge. Lieutenant Surge, ie? Electric. Ie, electric, Dwi'n ei hwnna, dwi'n ei off y stream yma, dwi'n meddwl. Mae un badge y stream, dwi'n meddwl, yn doable. Ie, hwnna'n nice. Mae'n weird faint dwi ddim fewn i Pokemon, cos dwi'n weird sy'n fewn i anime a Japanese stuff, specifically. Pokemon er oed... Dwi'n mynd casau Pokemon chwaith, it just doesn't do anything to me. Yeah. Bellsprout. Gonna burn Bellsprout. Oh, let it burn. Burn, baby. A illa dwi'n chwarae game a bach yn wrong, sgwyddi Mintas yn hel o Pokedex o falle. Na. Ond ie, dwi'n mynd gwybod beth i wneud tu ôl fi yma i wneud o'n edrych yn well. Dwi'n mysio na gormod chwaith. Na, sorry. Oes gadael fel o. Sorry. No. Bach yn symllid. Ie, fi'n credu mae'n eitha glân set-up ti, a mae'n neis, mae'n fel subtle... Ww, dwi'n mynd pwach di. Oops, sorry. O'n i'n just yn dweud, fi'n credu mae background ti'n subtle a gweithio'n dda. Ie, dwi'n sticio fo subtle, dwi'n meddwl. Ie, fi'n credu mae'n gweithio'n dda. Dim fel other Welsh streamers. Na, rai ti gyda lot o stuff, ie. Ond ni gyd yn wahanol, you know? Ie. Each their own, dyna... Dwi'n ffansi cael rhywbeth random, fatha, dwi'n bo. Don't now. I know what you're going to say, don't. There's some pirates, Mark. Oh, ie, hwnnw, ie, sech chi'n gwybod? Ie, dyna. O'n i'n meddwl bydde ti'n dweud hwnna. Ie. Na, you just... Dwi ddim yn mynd ffordd ma, dwi'n mynd nôl ffordd ma. Ar gyfer... Dyle fi gallu one-shotio'r... Fama wan, efo water Pokemon. Efo... Dim water Pokemon fi, efo Geodude fi. So fy'n y DDR stream yn chwarae yn chydig o'n lle. Fi ddim yn siŵr. Fi ddim yn siŵr achos... I don't know. Fi ddim yn gwybod os bydde fe'n cringe. I just don't know. Ie. Don't know. Fi ddim yn siŵr, Na i cael think am fe, ond... Dwi'n cofio pan ni'n di Play Expos, o'na wastad gang yn DDR gang. Oedd yn cael gadael neu arall cael gor y DDR machines. Oh, no. Dwi'n siŵr cofio fatha'r boi ma oedd yn balding yn basically yn skip a queue o flaen plant ar DDR machine. Ac oedd o'n gwisgo fatha workout clothes. Really? Yeah. No. Ond, ie, llai weld, ie, mae... Ie, that's weird. Falle. I don't know. Dwi'n gwybod lle ti'n Achos dod o. bydd e'n good i fi. Bydd e'n good i fi, achos os oedd e'n ffordd da o gwella sgiliau DDR fi a colli bach o bwysau, falle byddwn ni'n neud e fwy aml a sticio ato fe. Ond, fi ddim yn siŵr. Fi ddim yn gwybod faint mor diddorol bydde fe i bobl wylio fe. A music, mwys ydych chi'n gyda efo music. Ie, dyna'r thing, achos mae lot o Stepmania, chi'n cael fel, like, I don't know, tunes eitha specific, yeah, I don't know. Pikachu. Mae yn nut faint o anodd ydy i ddal Pikachus yn y gêm ma. Dwi'n gwybod bod yna Pokemon Yellow, I get that. Yeah. Oh shit, ydw i efo Pokemon wrong, ynddo?
Gio, dwi eisiau. Ys di cwffio yn erbyn y Elite 4 ar stream chdi? Ie. Credu. Dwi'n fyny ar YouTube chrym. Dydy o'n Fi rhan ddim o'r yn siŵr os mae fe'n private. Fi ddim yn gwybod os o'n i... Fi ddim yn siŵr. awr retro. Hwna oedd y classic awr retro, ie? Ie, oedd e'n. Wel, mae'n sycinio. Ie. O, fi... Hoffwn i'n neud hwnna to. Falle dros doleg, os a random diwrnod lle fi ddim yn cael cwrdd enwi. No, falle. Dwi off o'r 25th and the 30th. Ie. Dwi'n meddwl sgrifennu lot o planiau. Dwi'n planiau stream. Okay. O, nice, ie. So, swn i'n licio gorffan hwn cyndolig. Dwi'n meddwl rili'n gwybod os yna'n doable. No. O, wel, falle. Ie, dwi'n gwybod. Swn i'n licio chwarae Metal Gear Solid 3. Dwi wedi gaddo chwarae Metal Gear Solid 3 gymaint. O, dwi'n gallu pigo yna yma. Dwi wedi cychwyn Metal Gear Solid 3 eitha dwy waith ar stream ac dwi'n give up dwy waith. Ie. Ond o'n i'n siarad efo rhywun sy'n dilyn fi, sy'n gerdd. Ie. Gael o fatha. O, di... Bitw, dwi'n pwyddi tap fo. Ie. Ac yn yr thing mae'n nodyn. Ie. So oedd wedi rhedhau tap, eisiau si... Allan ni'n brynu fo. Oedd wedi nodyn yn y amlen. Ie. Diolch am rhys, gweithio ni di fynhau, gwrando. Edrych ymlaen yn arw am stream Metal Gear Solid 3. Mae'n tricky di beidio yna. Mae wedi rhoi e mewn amlen, so... Mae wedi reid o'n amlen. Oh my god, mae'r... So dwi'n... Fel, mae'n yna. Ond dwi wedi cychwyn, so yndw, dwi wedi gwneud 1 a 2 do. Ond yr issue sgynna fi di, os dwi'n gwneud 3, mae'n golygu rhaid fi wneud 4. Ie. A mae streamio PS3 yn yr pethau mwyaf annoying yn hanes y byd efo HDCP. Ond mae gennym fi'r open scanline converter na, lle allai ddim mynd trwy HDMI, allai mynd trwy composite, so... Wel, os ti yn, be na i'n neud? Byddai probably yn neud rhywbeth fel awr retro, a stico i awr. So, bydd ddim reswm i ni beth fel clasho, achos... Na. Literally fi ond yn mynd i neud awr, achos fi yn ffansio neud yr awr retro. Da ni angen neud rhywbeth o challenge. O ie, bydd hwnna'n good. O'n i'n meddwl am hyn, month the challenge, de. Lle da ni'n dewis gem, a wedyn ar diwedd y mis, da ni'n neud stream ar y cyd. Ie. High score battle. Okay, yn syniad o. Dwi'n meddwl, Donkey Kong ar... Oh yes, I do that. So, Donkey Kong, a wedyn, y challenge ydy, high score, efo 3 bywyd, neu high score mewn hanner awr. A da ni'n treinio, mae fyny ni os ni'n streamio'r treinio yn ydym. A wedyn, un noson, da ni'n cael head to head. Fi'n hoffi hwnna, achos ni gyda'r tech nawr, ni gyda'r bandwidth ar y PCs ni, so dwi ddim fel, like, pan o'n ni'n restricted gyda'r ochr tech, so gallwn ni, gallwn ni. A dwi'n meddwl challenge yn reit, cos un o'r pethau nes i joio yn un mwyaf oedd yr jumping, a gyda gosod y challenge na yn hwyl. A dwi'n meddwl head-to-heads yn ffynnu. Cos dwi dal eisiau gwneud y thing Video Game Olympics na, ie. Ie, fydd hwnna'n good. Yn syniad da. Studio... Dwi'n over-level, dwi'n meddwl fi. Ti oedd ni'n trafod just cyn, y thing o set o rhywbeth lan y thing. Achos fi wedi bod yn redig fel clybiau neu meetups gemau fideo i bob gwahanol oedrannau. Fi'n credu, fi actually wedi gweithio mas, fi actually'n cael bleser dros gosod e fyny a gadael pobl arall joio rhywbeth. Like, mae rhywbeth eitha satisfying i fi i kind of bod yn host a like set o stuff lan a wedyn gweld nhw gyd pawb yn... yn chwarae game show yn y mancef. Bydd hwnna'n good actually,
Os ni gyda digon o le, ni gyda ni'r tech. 2 camera tangan de. Tangan Ie. camera ar gyfer y contestant o flaen sgrin. A camera i chdi tu ôl pulpud i bwrdd. Yes! Dwi'n meddwl de. A fatha... Yeah, it's doable. Dwi'n meddwl doable de. Yeah! Ti fatha... Neud fatha... Games Master! Games Master. Oh, bydd hwnna'n clas, yeah. Dwi'n meddwl, mae gennych chi'r lle i neud e, ie? Yeah. And just 2 camera set-up. Yeah. It's just like Games Master, like challenges. Yeah, yeah, mae'n syniad 3 round, a dyn, mae gang yna chi. A dyn, fatha, game o rhywbeth, single player, high score, quiz. Oh, gallwn ni prynu fel inflatable funnies fel, chi di ennill the banana from Donkey Kong Country. You know, gallwn ni neud stuff, fydd hwnna'n really funny. Quiz yn canol, a wedyn, head to head yn diwedd. Fi'n hoffi hwnna. Fatha, iwsio steering wheel chdi i neud fatha, time trial. Fastest time. Oh, yeah, fel Top points. Gear. Fel Top Gear thing, efe, yeah. A wedyn, Board. ti'n cael chwarae rhywbeth fatha higher score ar 3 credit time crisis. Yeah. Ti'n iawn. Nawr dwi'n teimlo, ers... Fi'n mynd i cael Logitech nes di roi fi mas i gosod hwnna fyny, achos fi'n credu o'n i yn neud rhywbeth stupid gyda rai o'r Technoparrots, a fi'n credu fi oedd e, achos pam chi gyda'r pwer mewn, gyda'r drive a stuff, mae fe'n sensitif hefyd gyda'r un arall, ond mae rhaid i chi dal e lawr, so it's on the plus, otherwise mae'n dweud blah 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 negative. It's one of those things fi'n credu, so fi'n mynd i gosod hwnna lan i'r playseat dros y dolyg, a just cael bach o experiment, achos technically, gallwn ni gael 2 lot o playseat, a fi eisiau arbrofi gyda'r Technoparrot online arcade games, a gallwn ni gael 2 person yn chwarae challenge yn erbyn ei gilydd versus mode, gyda'r 2 camera, a cael trydydd camera, so ti gyda'r fel the side-by-side split screen, mae lot o scope fyna i wneud rhywbeth eitha cool. Be dwi'n camera un dwi wedi reid i chdi ydi, mae'r gearstick yn stuck i'r dden efo, a shifter fyny i lawr. So mae'n mynd yn dda efo lot o fatha games arcade. Syniad ar arcade machine de. O benna, just normally fel high a low efe, just like lan a lawr, Achos, ti'n gwybod, mae rai gyda proper gears, bach yn intimidating i fi. Mae gynna fi'r add-on ar un fi. Oes. Fi ddim gyda fe. Achos... Ti'n sim reisio na. So fi ddim gyda fel extra table i roi ar. So... Fi ddim gyda... mae probably dyna beth mae pobl yn neud, ydyn nhw? Neu nhw gyda, like, special add-on i'r playseat. Fi ddim yn siŵr. Okay, fine. So mae steering wheel dwi'n cael one. Just gears all the steering wheel, so fydd rhaid fi eisiau add-ons llall. Dwi'n ffidio bwtwm, Oh my god, though, Outrun yw'r clear favourite pawb. Though, fel game, hwyl. Joio hwnna. Mae'n great. Achos mae pawb really, really agos. Fi'n credu sut maen nhw'n gwneud e. Mae pawb yn cyrraedd fel stage 4 a mynd fel 89 neu 90%, ond beth actually yn cwblhau e. So mae pawb, fi'n gobeithio byddai'n gallu neud e rhyw dydd cyn bo hir, but mae fe'n eitha tricky, ond mae fe'n satisfying hefyd. So, oedd hwnna un poblogaidd. Ond fi'n hoffi'r un really random fel Dirty Driving. Oedd hwnna yn game crazily prysur. Gyda'r things o gallu cael special items a defnyddio nhw, ond eto, I don't know, just the art style a sut mae hwnna'n chwarae yn lot o hwyl. So mae Mario Kart yn gallu bod yn bach yn samey. Mae fe'n good, ond... Visually, mae fel... Os ti'n gallu cael gafal ar F-Zero AX. Ond beth ydy ddo, ti'n mang... mae gennych chi GameCube. Mae gennych chi PS2 games hefyd, cofio? Oes. Y version PS2 o
pethau sgynna fi o Outrun, ond y Japan oedd allan. Yeah. Just, Oh, nice. just fel oedd o, a mae'n haws, Yeah. mae PS2 emulator just haws i delio fo'n Technoparrots de. Iawn, big brwydyr yma yn Turn Sage. Ti'n gwybod, boss, bydd un olaf mae'n rhoi mas yw Raichu. Iawn, dwi iawn. Dwi'n gweld llun o hwn yn yr anime / cartoon. Mae'n boeth a 7 foot. Yeah. Voltor. My God. Lol. Dwi'n mynd i stw design hamra hyn I gyd o'n un go. Fi'n credu bydd e. Ti jyst wedi maxo fe lang mor gyflym. Yeah. Ww, gyda fi ad starting in 2 minutes. Mae'n eisiau siarad o'ch di off-strain am sy'n ads hefyd. Okay, good. Dwi'n hanner esbonio fe Owen, dwi'n meddwl Owen dall fynd into dweud. Ond mae'n ffordd o gainio'r system. Good. No, definitely lan am ysgwrs yna. Yeah. Oh my gosh, mae yna good fighting games ar Technoparrot. Oes, mae'n siŵr bod gynnu mi gyd o'n ffordd. Yeah. Ydy Virtua Fighter 5 yn efo? Ydy. Version B a C. A Final Showdown, APM, a 5R. Dwi yn yr beta i'r PC version hwnna. Mae'n hanes really massive i hwnna, so mae'n... Oes e? So mae'n... Y ffordd o'n I chwarae am ages de, oedd lawr lwytho Yakuza 6. Yeah. A mynd chwarae fe trwy hwnna. A mynd i'r arcade. Fel so lot o bobl chwarae fo. Ac oedd o multiplayer. Mae yna version fy'n Virtua Fighter eSports. Ie, maen nhw gyd yn versions bach gwahanol. Okay, fine. Yn y arcade, lle. Yeah. Dwi'n hwnna yn iwsio... Raichu. So, beth dwi'n mynd efo Raichu me? Lladde. Lladde. Yeah. Fi'n credu syniad o ti di roi ni o cysylltu'r Pandora's Box fel... Stick. Fi'n credu bydd hwnna'n eitha good. Yeah. Achos ni gallu cael ar fel laps ni, neu cael fel bwrdd bach a chwarae fe ar hwnna, a wneud fel Fight Night, a just chwarae fel yr holl Technoparrot games. Just chwarae classic arcade games, dweud. Yeah. Your Pac-Mans, your... Oh yeah, bydd hwnna'n good, yeah. Donkey Kong. Oh my god, dwi'n newid hamro. Yeah, oh god, easy peasy. Oedd hwnna hawl. Yeah. Are you even training? Oh. Thunder badge, I'll take it. Woohoo. O'n I must have stuck a lot more hwnna. Nah. Speed. But ti'n sorted. It also lets you go fly, like in... Okay. You're special, kid. Take this. Yeah. You're a special kid. Oh, whoa. Pipe on cancelled. Yeah, dwi'n gwybod. You're It says Shockwave. Sgyn fi ddim electric type Pokemon. Oh, ti angen mynd i'r... Ti angen dal rai? Ai. Go on. Iawn, dwi'n mynd i'r Poker Centre a safio a call it a night efo. Yeah, good. Yeah, I've done a good day's work, dwi'n meddwl. Yeah. Well, fi'n credu mae'r tacteg o trio wneud un... Ond mae yna rai, fel, ti'n gwybod y twnnel yna? Bydde ti ddim methu wneud y twnnel massive yna, neu'r ogof massive, a badge mewn un. Mae rhaid i chi kind of cyfri... Ti'n fel rai llefydd, fel un ar ei hun, achos mae'n cymryd gormod amser. Especially os ti eisiau ffeindio fel y special, like Mewtwo, neu Moltres, neu, legendary birds a stuff. Ma nhw'n cymryd mwy amser. Dwi eisiau un electric type, a dwi eisiau psychic. That's all I want. Yeah. Pa psychic bydde ti eisiau? Dwi'n gwybod. Dwi'n mynd i cael Alakazam na. Ond rhywun yn pwyntio allan yn gwaith fi gyda. Cos dwi'n mynd i treidio. Dwi'n mynd i... It's a ball like, yeah. Dwi'n mynd i cael Gengar. No. So dwi'n stuck efo Hunter. Dwi'n mynd i cael Alakazam. Dwi'n stuck efo Kadabra. Dwi'n mynd i cael Machomp. Stuck efo Machoc. No. Dwi'n mynd i cael rhywbeth arall chwaith. Beth ydy ddo? I don't really... So. Bydd hwnna'n... You'll get over it.
Fydd hwn yn Charizard yn chydig. Ie. Fyddai Ie, prynu Leaf Stone dwi i troi hwn fewn i rhywbeth. Ba. Fi hanner cofio lot o stwff yn Pokemon. Ie. By the way, checiwch Epic Game Store. Maen nhw wedi dechrau Christmas giveaways nhw. So mae games yn well a crap ti'n cael sydd y flwyddyn. Ie. Ar hyn o bryd, mae o yn... I'll do that now. Mae Hogwarts. Ti'n fawr game Hogwarts? I do. Mae lawr i... £12.49 What? ar Epic Game Store. Wow. Dwi'n gwybod gen i pobl issues o Epic Game Store. Ddim fi a Emrys. Ydy mab chdi wedi cael yr viral emote yn Fortnite? Pain. Skippity toilet emote. Na. Gwerth i fi gael iddo fe, achos bydd e'n gutted os mae ddim. Mae o'n very big thing, apparently. Ydy e'n... Sut ti'n cael Ydy e'n mas nawr? Fo. Dwi'n meddwl. Cai fewn fo'n sydyn ar ôl stream a dyngos chdi eisiau. Efo dyna. Vampire Survivors ydy game o ddim ar Epic ar hyn o bryd. Mae hwnna... 4 pint yna, seriously, un o'r games dwi wedi chwarae mwyaf dros y 2 fel dwytha. Ar un fi, mae'n Bleed Runner. What? Epic? Bleed Runner sy'n gyda fi ar Epic. Vampire Survivors, dwi'n literally'n prynu fo'n. Iawn, dwi'n safio game. Ie, sorry, Vampire Survivors. Oedd na free game ar... Ie, cael Vampire Survivors. Dwi'n sa'ch chi'n joio fo. Oce. Dwi'n mynd i safio hwn ydyn stream. Good. Iawn, na wel chi tro nesa yn y stream. Iawn. Diolch Morgan am joinio fi. Na, dim problem, croeso. Dwi eisiau tato Pokemons ma. Dwi'n... Love it. Ti'n good. O'n i'n gwybod o'n i'n cwffio y Tin and Surge na. Dwi'n edrych fo, dwi'n gwybod. O'n i'n mynd yn hir. Surge, ie. Lieutenant Surge yw ei enw mae'n hoffi gael ei adnabod fel. Na wel chi tro nesa ar stream Pokemon Tân Coch fi. Ta ra. Good.